بني حصاد الرصاص أتاه، فما من مغيث ولا من عزاء. أبي يا رحيم كشربة ماء طعمت فطوبى ولا من شقاء. وأمي يا أمي كفاك بكاء، فدينك يعلو وكل هراء. وعرضي استبيح وما من رجاء سوى بإلهي مجيب الدعاء. رضيعي تمزق صوت الإباء. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وسيد العالمين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Материнский капитал деп айтагъан зат экинчи яшгъа берилеген зат. О да бериле яш учун, яшны малы о. Тек оьзюню ата-анасына ону яшны хайырына харжламагъа ярай ону. Неге тюгюл эсе олар яш саялы жаваплы бола. А мунда гьали бу положениеде, гьали бу соравгъа гёре айтсакъ, бу биринчи эрини яшлары о, огъар алынгъан капитал. Амма бу экинчи эри, о биринчи яшны планы булан о яшланы атасыны малын зая этме бола о. Ону учун сени ата-ананг тюппе-тюз айта, о яшланы малына тийме деп айтагъан зат тюппе-тюз зат. Ону учун бу экинчи эр огъар ес болма ихтияры ёкъ ону. Неге десе о яшланы малы, и айрылгъан атаны да малы о. Ону учун гьали о биринчи эки де яшны о планын сатса, сонг бираздан ону валиси оьгей ата тюгюл, ону валилери бу саппа-сав айрылгъан буса да, о сен айрылгъансан, яшлары айрылмагъан чы, яшланы атасы о. Сонг яшланы атасы планы алма тюшежек огъар, уьйлер этме тюшежек. Ону учун ону гьакъын сатып къоймагъа бу экинчи эри ихтияры ёкъ. Айта буса да ихтияры ёкъ. Гьали масала, эрим хатир къала деп, барып гьаракъ къалды десе, ону этме ярамай чы. Ону учун эри хатир къалагъангъа биз тынглайбыз шариатда. Къачан? Эгер эр айтагъан зат шариатгъа къыйыша буса. Эгер шариатгъа къыйышмай буса эр айтагъан зат, ону хатири къалса да, къалмаса да, о Аллагь янында о сёгюлмей о. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.